Tub ntsuag qheb plho lub qhov rooj, ua li cas yuav pom ib co zaub mov ntxim qab thiab ntau luaj li. Ua, nqaij sav. Thaum tub ntsuag los pom cov zaub mov no, nws thiaj li txiav txim siab noj cov zaub mov no lawm, vim yog hais tias kuj muaj nqaij thiab. Yog hais tias lam muaj zaub xwb ces tub ntsuag nws xuas noj mov ntxuag kua txob xwb. Thaum no tub ntsuag noj mov tso lawm, nws thiaj li rov qab taug kev nram nroos yuav npaj tuaj mus dob nws cov nplej dua. Sij hawm no tub ntsuag nws twb dob nws cov nplej los tau ntev tshaj plaws lawm, tab sis ua li cas nws cov nplej pheej tsis txawj tag li. Nws yim dob cov nplej mas yim tshuav ntau xwb. Thaum no ua rau nws sab tshaj plaws li lawm, kev dob nplej kev sua hws, kev dob nplej kev khawb taub hau lawm xwb. Tub ntsuag thiaj li tig ntsia, au, ua li cas tam sim no lub hnub txawm sim yuav poob lawm. Thaum no tub ntsuag thiaj li tau kwv hlo nws rab hlau npaj rov qab los mus tsev, vim yog hais tias lub hnub twb yuav poob lawm. Thaum no tub ntsuag los txog ntawm nws lub tsev, qheb plho lub qhov rooj. Ab, leej twg ua li cas yuav tsis muaj hauj lwm ua li, tsuas niaj hnub niaj hmo tuaj ua zaub ua mov rau kuv noj xwb. Los yog hais tias yog kuv tij laug thiab niam tij siab zoo nkawd ne? Tshaib plab dhau lawm, muab cov zaub mov no noj kom tag, es kaj ntug mam li mus noog nkawd seb puas yog nkawd ua. Thaum tub ntsuag twb rov qab mus teb los txog hauv tsev qheb lub qhov rooj, ua li cas rov qab pom ib co zaub mov ntxog rau nqaij qaib, ntxog rau kua zaub tsuag, thiab ib tais mov txua ntxim qab ua luaj. Thaum no tub ntsuag thiaj li xav hais tias tej zaum yuav tsum yog nws niam tij thiab tij laug siab zoo nkawd tuaj ua rau nws noj. Sij hawm no tub ntsuag noj tsau plab lawm, nws thiaj li taug kev npaj nram nroos tuaj mus rau tom nws niam tij thiab tij laug nkawd lub tsev. Tub ntsuag nws kuj tuaj ncaj tshaj plaws. Hnub no nws niam tij thiab tij laug nkawd kuj tsis mus teb, nkawd kuj tham pem ua si nyob rau tom tsev xwb. Thaum no tub ntsuag tuaj txog tom tog tsev, nws thiaj li ntsia, ua li cas nws niam tij thiab tij laug nkawd kuj tseem nyob tsev thiab. Me kwv, koj tuaj ntawm no, nyaj yuav tsis yog koj tuaj thov mov pom? Nyaj yog koj tsuas lam tuaj tham pem xwb puas yog? Niam tij thiab tij laug, kuv tuaj ntawm no mas tsis yog yuav tuaj thov mov, es neb txhob maj poob siab nawb mog. Tab sis yeej vim yog ob peb hnub i kuv mus ua teb, thaum kuv rov qab los txog tom tsev, kuv qhib plho lub qhov rooj, ua li cas yuav pom ib co zaub mov nrog rau nqaij txhib nqaij ci ntau ua luaj li. Txij hnub ntawd los kuv mus teb los thaum twg yeej pom muaj zaub muaj mov nyob hauv kuv tsev tas li, es kuv thiaj li xav tuaj noog seb puas yog tij laug neb tuaj ua rau kuv noj xwb os. Ntuj ua ntuj, ntshe yog dab xwb thiaj li tuaj ua rau koj noj. Ib tsam zoo li tej laus piv txoj lus, tsam yog txawm qaum ntuj los yog nkauj zag tuaj ua rau koj noj xwb os. Wb yuav cas muaj qaib tuaj tua rau koj noj na. Txawm hais tias wb muaj los wb yeej tsis pub rau koj noj li os. Es ntshe ib tsam ho yog nkauj zaj los yog ntxawm qaum ntuj, es ho nqis saum qaum ntuj los yog tawm hauv pas zaj tuaj ua rau koj noj xwb os. Koj tij laug wb ces txawm muaj los yeej tsis pub koj noj. Thaum no Ntsuag niam tij thiaj li khiav mus hauv tsev lawm. Me kwv, ib tsam ho zoo li koj niam tij hais ne. Koj sim xav seb, txawm hais tias yog cov neeg hauv zej hauv zos los yog koj niam tij wb, peb muaj, peb yeej yuav tsis coj tuaj pub rau koj noj li. Tij laug, yog hais tias tsis yog niam tij neb lawm ces cov neeg hauv zej hauv zos lawv haj yam tsis pub rau kuv noj lawm. Tej zaum yuav tsum yog Ntxawm Qaum Ntuj los yog Nkauj Zag lawm xwb ntag. Me kwv, yog hais tias zoo li koj lawm mas, koj yuav tsum tau mus sim mus soj seb puas yuav pom dab tsi txawv txav li cas nawb mog. Tij laug, li ntawd ces kuv rov qab mus tsev los. Thaum no tub ntsuag los txog tom nws lub tsev, nws thiaj li xav hais tias nws sim los soj ib yam nws tij laug hais rau nws seb puas yuav pom dab tsi txawv txav. Tab sis mas tub ntsuag nws tsis paub hais tias thaum nws nrog nws tij laug thiab nws niam tij nkawd sib tham rau tom nws niam tij nkawd lub tsev, thaum no nkawd cov lus twb raug Nkauj Zag hnov tag lawm. Thaum no tub ntsuag nws thiaj li los nkaum ntawm nws lub qhov tsev xauj zov teb ib hnub ib tav su los ua li cas yeej tsis pom Nkauj Zag tawm li vim Nkauj Zag twb tau hnov lawv cov lus tag lawm. Nyob rau hnub tshiab, tub ntsuag nws thiaj li xav hais tias cia nws sim rov qab soj hnub no ib hnub seb puas yuav pom dab tsi. Ab, twb noj mov tso lawm ces ntshe hnub no kuv rov qab mus ua teb dua xwb. Thaum no tub ntsuag ua txuj tawm rau nram zoov tab sis nws twb khiav rov qab mus nkaum rau tom phab ntsa dua lawm. Hnub no tub ntsuag twb zov zov ib tav su lawm, tab sis ua li cas yeej tsis pom dab tsi kiag li. Thaum no tub ntsuag nws kuj tsis tau nyoos li thiab, nws thiaj li xav hais tias cia nws zov kom txog yav tsaus ntuj seb puas yuav pom dab tsi tshwm sim. Thaum no tub ntsuag twb zov tau ib hnub kiag lawm los yeej tsis pom dab tsi li, nws thiaj li tau mus zaum tom no, nws thiaj li xav hais tias, Ab, kuv twb zov tau ob hnub no los yeej tsis pom dab tsi txawv txav li ne. Tej zaum yog tij laug thiab niam tij nkawd dag kuv lawm xwb mas. Yeej yog nkawd cov qaib tuag aws es nkawd muab coj tuaj ua rau kuv noj, es nkawd ob leeg thiaj li hais zoo ib yam. Tej zaum yeej yog nkawd dag kuv lawm xwb. Tub ntsuag nws twb zov los tau ob hnub lawm, tab sis yeej tsis pom dab tsi txawv txav kiag li. Hnub no tub ntsuag twb zov tau ib hnub los tsis pom dab tsi li. Hmo no tub ntsuag nws thiaj li los pw, nws thiaj li ua npau suav hais tias, Leej nus, koj txhob hais li ntawd mas, yeej tsis yog kuv muab qaib tuag aws rau koj noj li os. Twb yog kuv mus nyiag los xwb os, thiab koj txhob ras maj maj pom kuv os. Tam sim no kuv haj tseem coj khaub ncaws, tos li ob hnub saum no kuv tsis coj khaub ncaws lawm, kuv yeej yuav tawm los nrog koj nyob xwb mas. Ua, leej muam, es koj yog Ntxawm Qaum Ntuj los yog Nkauj Zag los yog Ntxawm Ntiaj Teb na? Ua li cas koj yuav zoo nkauj ua luaj li, raws li hauv zaj dab neeg kiag lawm? Leej nus ntsuag, kuv ces txawm yog tag zaj txwg zaj laug ib leeg ntxhais nkauj ntxawm los mog. Ua, es koj niam yog tag zaj laug ib leeg ntxhais nkauj ntxawm ntag. Nyob rau hauv zaj dab neeg, Nkauj Zag twb tsis tub sab los mog. Ua li cas es koj yuav tub sab ua luaj li? Es koj yog Nkauj Zag tus tseeb los yog tus cuav na? Leej nus, koj hais dab tsi li ko? Kuv tub sab los yeej vim yog kuv ntshai ib tsam koj tsis tau laig xwb los paub. Nkauj Ntxawm, kuv tsuas lam tso dag rau koj xwb os. Txawm li cas los thov koj rov qab mus nyiag rau kuv noj dua nawb. Tawm rau hnub tag kis, thaum no tub ntsuag nws twb zov tau ob hnub lawm, nws twb tag kev cia siab, tab sis mas nag hmo nws ho ntawm ib tug kub hnyiab zoo zoo, ces hnub thib peb no nws thiaj li xav hais tias nws rov qab zov dua zaum thib peb seb puas yuav pom dab tsi tshwm sim txawv txawv. Yog hais tias hnub no tsis pom thiab ces tub ntsuag yuav ua ib siab tsis zov mus ntxiv li lawm. Sij hawm no tub ntsuag twb zov tau ib tav su lawm, tub ntsuag twb yuav tag kev cia siab, vim hais tias twb tsis pom dab tsi tshwm sim li. Xauj mus hauv tsev ces tsuas yog pom luag hub nyob nqam nris rau hauv tsev. Sij hawm no tub ntsuag twb yuav tag kev cia siab tiag tiag lawm, nws thiaj li mam ntsia zoo zoo rau hauv lub hub, ua li cas pom cov dej yuav ntas ua luaj li. Thaum no Nkauj Zaj thiaj li tawm plo hauv lub hub los, txia ua kiag ib tug hluas nkauj, hnav ib ce khaub ncaws Hmoob ua li cas yuav mus sau nkauj ua luaj li. Thaum no tub ntsuag nws thiaj li maj nrawm nroos los qheb plho lub qhov rooj thiab nam kiag mus rau ntawm tus hluas nkauj. Thaum Nkauj Ntxawm pom kiag tub ntsuag dhia los li no, ua rau nws ntshai, nws thiaj li tig plho yuav nkag rov qab rau hauv nws lub hub, tab sis tub ntsuag thiaj li hais rau nws, Tos tso leej muam, txawm li cas los koj twb tawm los lawm ces thov koj txhob nkag rov qab mus rau hauv lub hub lawm, es ua ib siab nrog kuv nyob lawm xwb los mas. Tau kawg leej nus ntsuag, tab sis mas koj puas yuav cog lus hais tias koj yuav hlub kuv mus kom tag ib sim neej no mas? Kuv tub ntsuag, kuv cog lus hais tias kuv yuav hlub Nkauj Ntxawm mus kom tag kuv ib sim neej. Yog hais tias thaum twg kuv tseem tau nqaij qaib noj ces kuv yeej tseem hlub Nkauj Ntxawm li qub. Sij hawm uas Nkauj Ntxawm tau hnov tub ntsuag hais li no ua rau nws chim siab tshaj plaws li. Ub, thov txim, kuv hais yuam kev lawm. Ntawm no kuv tub ntsuag, kuv cog lus hais tias kuv yuav hlub Nkauj Ntxawm kom tag kuv ib sim neej. Yog hnub twg kuv tseem muaj txoj sia nyob rau hauv lub ntiaj teb, ces kuv yeej tseem yuav hlub Nkauj Ntxawm. Nkauj Ntxawm, li no xwb, koj puas yuav ntseeg tau lawm? Kuv yeej ntseeg tau lawm. Thaum no tub ntsuag thiab Nkauj Ntxawm nkawd thiaj li los mus sib sau nyob ua ke lawm. Nyob rau hmo no, tub ntsuag thiab Nkauj Ntxawm nkawd thiaj li npaj los ua ib pluag mov los yog ua ib pluag hmo rau nkawd noj uas yog thawj zaug nkawd tau sib ntsib. Thaum no tub ntsuag thiaj li txhoov ib co nqaij ho nyob ntawm Nkauj Ntxawm thiaj li tuav ib co cau mas kom coj los mus ntsw zaub tsuag. Hmo no tub ntsuag nkawd twb ua tau hmo, nkawd ob leeg thiaj li zoo siab tshaj plaws uas nkawd tau los nyob ua ke, nkawd thiaj li los noj hmo ua ke. Sij hawm uas tub ntsuag thiab Nkauj Ntxawm nkawd twb noj mov tsau plab plab nrha lawm, ces nkawd thiaj li los mus pw. Hmo no tub ntsuag thiaj li ua npau suav rov qab mus ntsib nws txiv. Me tub, hnub no koj txiv pom koj muaj nyab muaj poj muaj seb lawm ces koj txiv twb zoo zoo siab tsis txawj tag lawm. Tab sis mas koj yuav tsum tau caiv peb hnub nawb mog, tom qab dhau peb hnub lawm koj yuav mus dab tsi los koj mam li mus nawb mog. Hnub no tub ntsuag thiaj li xav txog nws txiv cov lus uas nws txiv hais rau nws kom nws txhob tawm mus qhov twg li. Tab sis thaum no tub ntsuag nkawd tsis muaj taws rauv lawm, ces tub ntsuag thiaj li xav hais tias mus txiav taws nyob rau tim ntug zos es lam mus khaws tej niag pas so quav coj los rauv ua ntej xwb. Ces thaum no tub ntsuag tsis mloog raws li nws txiv hais, nws thiaj li tau nqa rab txuas thiab ev rab khib tuaj mus txiav taws. Sij hawm no dab Ntxwg Nyoog tus tub txib nws twb paub tag txhua yam lawm, nws thiaj li tau txia los nyob pem tub ntsuag hauv kev tos tub ntsuag lawm xwb. Sij hawm no dab Ntxwg Nyoog tus tub txib thiaj li tau ua hwj huam, ua tau ib pawg taws nyob rau ntawm ntug kev ntawm no. Thaum no dab Ntxwg Nyoog tus tub txib thiaj li txia plho ua kiag ib tug laum kab kib tshooj, nws thiaj li nkag nkaum mus nyob rau hauv cov taws, txhawm rau qhov thaum tub ntsuag yuav ev cov taws mus tsev, nws thiaj li tau nrog tub ntsuag mus tom tub ntsuag lub tsev. Sij hawm no tub ntsuag thiaj taug taug kev tuaj, ua li cas ho pom ib pawg taws ntau ua luaj li nyob ntawm ntug kev, yeej tsis tau muaj leej twg txiav li. Thaum no tub ntsuag thiaj li xav hais tias nws los kuj nkees thiab ces ev kiag cov taws no mus tsev lawm xwb. Sij hawm no tub ntsuag nws thiaj li tau muab cov taws no rau nws rab khib tag, nws thiaj li ev taug kev npaj nram nroos rov qab los mus tsev lawm xwb. Sij hawm no tub ntsuag twb ev cov taws los txog ntawm nws lub tsev lawm. Tag kis no tub ntsuag mus txiav taws ib tag kis kuj ua rau nws tshaib plab heev kawg lawm. Thaum no nws kuj maj nrawm nroos muab nws cov taws coj los txo kiag rau pem pob ntsa. Thaum no tub ntsuag nws thiaj li tos kom nws tus poj niam ua tau zaub mov, nkawd mam li noj tshais ua ke. Thaum no tub ntsuag tshaib plab dhau lawm, ces nws thiaj li mus haus coffee nyob nraum zoov tos nws tus poj niam es ua tau tshais nkawd mam li noj. Vim tag kis no nws mus txiav taws ntxov lawm, ces nws tus poj niam los kuj sawv lig thiab 9 moos nws qhuav sawv xwb ces tsam no nws tab tom npaj yuav los ua tshais rau nkawd noj xwb twb 10 moos lawm. Thaum no Nkauj Zaj tab tom los rov qab los tuav ib co caus quab luab dua tab sis sij hawm no dab Ntxwg Nyoog tus tub txib thiaj tawm plaws hauv cov taws los mus. Thaum no nws thiaj li cuam kiag txoj hlua los mus khiav khib nkaus Nkauj Ntxawm ob sab tes lawm. Thaum no Nkauj Ntxawm thiaj li tig plho los mus, ua li cas ho yog dab Ntxwg Nyoog tus tub txib. Nkauj Ntxawm, hnub no koj yuav tsum nrog kuv mus xwb, mus nyob koj tus txiv lub txim. Niam ntsej muag, koj yog leej twg? Kuv yog leej twg los tsis tseem ceeb, hnub no koj yuav tsum nrog kuv mus xwb thiaj li tag. Ntsuag, pab kuv! Ntsuag, pab kuv! Koj txiv, pab kuv! Sij hawm no tub ntsuag nyob rau nraum zoov, nws tau hnov nws tus poj niam lub suab hu kom nws pab. Thaum no tub ntsuag thiaj li maj nrawm nroos nkag los mus saib seb yog muaj dab tsi tshwm sim. Thaum tub ntsuag qheb plho lub qhov rooj, nws thiaj li nkag los rau tom chav ua zaub mov noj, ua li cas ho tsis pom nws tus poj niam lawm. Thaum no nws thiaj li ntsia rau hauv lub rooj, ua li cas ho pom ib tsab ntawv. Thaum no tub ntsuag thiaj li muab tsab ntawv coj los mus nyeem. Yog hais tias koj hlub koj tus poj niam tiag no, lawv nws qab tuaj rau hauv yawm Ntxwg Nyoog teb chaws. Muab sij hawm rau koj peb lub hlis xwb, yog hais tias dhau peb lub hlis tsis pom koj kwv koj ob yav txha tuaj ces koj poj niam yuav dhau mus ua peb yawm Ntxwg Nyoog tus poj niam lawm. Sij hawm no tub ntsuag nyeem tag tsab ntawv ntawm no, ua rau nws ib ce ntaug leev lub zog tag nrho, vos hlo rau hauv av tsis muaj zog lawm. Sij hawm no ua rau tub ntsuag nws tau chim tshaj plaws li, quaj kua muag kua ntswg si lawm lawm xwb. Txawm hais tias yog ib tug txiv neej yawg los thaum zoo li no, ces kua muag kua ntswg yeej yuav tsum si lawm. Sij hawm no nyob rau nraum zoov, ua rau lub ntuj dub nciab huab khiav twg niab. ho xob hlais pes ntsia lawm xwb. Koj zaum tom koj, koj yuav tsum ntsia tuaj tom lub koob no thiab. Thaum twg yog koj hnov kuv suav ib nto peb ces koj cia li tsa kom tag nrho tais npias tom koj xwb los mas. Kav tsij kiag tau nawb. Ib, ob, peb, action! Ok, tau lawm, tam sim no kuj ua tau zoo kawg lawm thiab. Yog kuv ces twb qaug npias qhov muag daj tag li. Koj es yuav mus thaij ntau lwm ua luaj li, haus tas plaub tsib tais npias twb tsis thaij twb tsis tau tau thiab. Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, yog hais tias nej leej twg ho nyiam txog ntawm kuv cov kab tus thiab kuv cov neem kuv ua no ces thov nej pab nias like nias subscribe rau kuv thiab, txhawm rau qhov kom kuv ho muaj lub dag zog los ua rau nej saib dua thiab, kom hais tias kuv muab daim twg loo ua ntej los nej thiaj li yog tus pom ua ntej yom. Ces nyob zoo thiab ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus uas tseem pab los mus saib kuv cov neem thiab.